3 ramuan kemangi atasi batuk, flu, dan insomnia. Halo teman-teman, ketemu lagi di channel New Tips Kesehatan. Hari ini aku mau berbagi informasi seru nih tentang tanaman yang mudah banget kita temuin, yaitu kemangi. Siapa sangka, di balik aromanya yang khas, daun kemangi menyimpan sejuta manfaat kesehatan. Gak cuma bikin masakan makin sedap, tapi juga bisa diolah jadi ramuan alami untuk redakan batuk, usir flu, bahkan atasi insomnia. Penasaran? Yuk simak terus videonya. Iya, sebelum lanjut, jangan lupa klik tombol subscribe dulu ya, dan aktifkan tombol loncengnya biar nggak ketinggalan update terbaru dari aku. Dan jangan lupa kasih tahu teman-teman, saudara, tetangga, pokoknya semua deh, biar pada tahu manfaat luar biasa dari daun kemangi. Oke, langsung aja kita bahas satu persatu ya, ramuan ajaib dari daun kemangi ini. Ramuan pertama, usir batuk membandel. Nah, ramuan pertama ini spesial buat teman-teman yang lagi diserang batuk. Bahan-bahannya simple banget dan pasti ada di dapur. Siapkan dulu ya, daun kemangi segar, madu murni, sama air hangat. Pertama-tama, ambil beberapa lembar daun kemangi, cuci bersih, lalu rebus sebentar aja ya, jangan lama-lama biar nutrisinya nggak hilang. Setelah mendidih, saring air rebusannya ke dalam gelas. Tambahkan 1 sendok makan madu murni, aduk rata, dan ramuan siap dinikmati. Minum 2 kali sehari, pagi dan sore, insya Allah batuk berkurang deh. Bye-bye flu dengan ramuan kemangi jahe. Lanjut ke ramuan kedua, ini nih andalan kalau flu lagi menyerang. Bahan utamanya tetap daun kemangi dong ya, ditambah jahe yang udah terkenal ampuh usir masuk angin. Caranya gampang banget. Rebus air sampai mendidih, masukkan potongan jahe dan daun kemangi. Biarkan beberapa menit sampai aroma khasnya keluar. Setelah itu, saring air rebusannya ke dalam gelas, minum selagi hangat. Rasanya seger banget. Flu langsung minggat deh. Chapter 3, tidur nyenyak dengan ramuan kemangi susu. Nah, buat teman-teman yang susah tidur atau insomnia, ramuan ketiga ini wajib banget dicoba. Siapkan daun kemangi, susu hangat, dan madu. Pertama, seduh susu hangat seperti biasa. Kemudian, tambahkan beberapa lembar daun kemangi yang sudah dicuci bersih. Diamkan beberapa saat agar aroma dan khasiat kemangi meresap ke dalam susu. Tambahkan madu secukupnya, aduk rata, dan minum sebelum tidur. Dijamin bahwa dalam hidup nyenyak dan bangun dan terasa lebih segar. Itu dia teman-teman, 3 ramuan ajaib dari daun kemangi yang bisa kalian coba di rumah. Gampang banget kan cara membuatnya? Selain mudah, bahan-bahannya juga murah meriah dan mudah didapat. Yuk, mulai sekarang kita manfaatkan tanaman herbal di sekitar kita untuk hidup yang lebih sehat alami. Jangan lupa like video ini kalau kalian suka, tinggalkan komentar di bawah, dan subscribe channel ini untuk tips kesehatan lainnya. Sampai jumpa di video selanjutnya.